Dans les rues pluvieuses de Paris, où la Seine murmure des secrets oubliés, Élise a franchi la ligne invisible qui sépare les collègues des amants. Ses mots tremblants comme une prière, « Je t'aime. Camille. Plus que tout. » J'ai ri. Ce rire idiot qui masque la peur. Et j'ai répondu « oui » pour désamorcer l'instant. Un oui jeté comme une pièce dans la fontaine de Trévi. Censé ne rien signifier. Mais ce soir-là, sous les néons clignotants du métro, j'ai vu ses yeux s'illuminer d'une flamme que je n'avais pas anticipée. Et mon cœur, ce traître, a commencé à battre un rythme nouveau. Traître à ma propre indifférence feinte. Paris, cette ville de lumière et d'ombre, avait toujours été mon refuge chaotique. À 28 ans. Camille Laurent. Originaire d'un petit village normand où les pommiers dansent au vent. J'avais fui les horizons trop étroits pour me perdre dans le tourbillon de la capitale. Journaliste freelance pour un magazine culturel. Je naviguais entre les cafés enfumés de Saint-Germain et les galeries d'art du Marais. Plume en main. Toujours prête à croquer une histoire qui ne me touchait pas vraiment. Ma vie était un kaléidoscope de rires forcés. De verres de vin rouge bu trop vite. Et d'aventures éphémères avec des hommes qui ne restaient jamais ou des femmes. Parfois. Dans ces nuits floues où les frontières s'estompent. Mais l'amour. C'était un mot pour les poètes. Pas pour moi. Qui portait mes cicatrices comme des tatouages invisibles, un père absent. Une mère trop pieuse. Et ce vide au creux de la poitrine que je comblais par des blagues acerbes. Élise Moreau. 26 ans. Était arrivée au bureau 6 mois plus tôt. Comme une brise d'été dans notre open space étouffant du 11e arrondissement. Née à Lyon. Cette lyonnaise au sang provençal avait les yeux verts comme les vignes du Beaujolais. Et une voix douce qui contrastait avec sa détermination farouche. Graphiste talentueuse. Elle dessinait des affiches qui capturaient l'âme des expositions au Louvre. Ses doigts tachés d'encre et de rêves inachevés. Élise était de ces femmes qui portent leur cœur en bandoulière. Sans peur du ridicule. Et c'est ce qui m'avait d'abord agacé chez elle, cette vulnérabilité assumée dans un monde qui broie les tendres. Nous partagions un bureau exigu. Nos ordinateurs côte à côte. Et nos pauses café étaient devenues rituels des échanges sur Baudelaire ou sur les derniers scandales people. Moi moqueuse. Elle sérieuse. Un duo improbable qui masquait une alchimie naissante. Ce fameux soir d'octobre. La pluie martelait les vitres de notre immeuble haussmannien comme un avertissement divin. L'équipe avait fêté la clôture d'un dossier autour d'un apéro improvisé, fromage coulant. Baguette croustillante. Et un rosé qui montait trop vite à la tête. J'étais déjà un peu ivre. Ce buzz confortable qui rend tout plus léger. Quand Élise m'a prise à part dans la kitchenette. Ses mains tremblantes serrant une tasse de thé froid. Camille. Je dois te dire quelque chose. Sa voix était un fil tendu. Prête à rompre. J'ai haussé un sourcil. Amusé. Pensant à une confidence banale sur un crush idiot. Mais ces mots ont jailli comme un torrent, je t'aime. Pas comme une amie. Vraiment. Depuis le premier jour. Quand tu as ri de mon accent lyonnais et que j'ai vu ton âme derrière ce masque d'ironie. Le silence qui a suivi était assourdissant. Ponctué seulement par le tic-tac d'une horloge invisible. Mon esprit a paniqué rire. Fuir. L'embrasser pour tester. Au lieu de ça. J'ai opté pour le sarcasme salvateur, oh. Élise. C'est adorable. Oui. Bien sûr. Je t'épouse demain. On ira à la mairie avec des croissants.
Mon éclat de rire a résonné. Cru. Blessant sans le vouloir. Un bouclier contre l'inconnu. Elle a pâli. Puis un sourire timide a éclairé son visage. Comme si elle choisissait de croire à ma blague comme à une promesse. Vraiment? A-t-elle murmuré. Et j'ai hoché la tête. Encore hilar. Ignorant que ce « oui » était une graine plantée dans un sol fertile. Les jours suivants ont été un tourbillon d'eau amère. Élise s'est métamorphosée, des petits mots glissés dans mon sac. Des esquisses de nous deux sur des post-it, moi en train de danser sous la pluie. Elle me tenant la main. Au bureau. Elle rayonnait. Ses designs plus vibrants. Ses regards plus intenses. Posés sur moi comme des caresses invisibles. J'aurais dû clarifier. Lui dire que c'était une farce. Mais quelque chose me retenait, la peur de briser cette lumière en elle. Ou peut-être la mienne. Ce frisson nouveau quand nos doigts se frôlaient en passant un dossier. Paris conspirait avec nous. Les automnes dorés du Luxembourg nous invitaient à des promenades impromptues. Où elle parlait de ses rêves ouvrir une galerie d'art queer dans le Marais. Exposer des œuvres qui célèbrent les amours interdites. Ces histoires de femmes qui s'aiment en secret depuis Balzac jusqu'à nos jours. Pourtant, le drama s'est insinué comme une ombre. Sophie. Ma meilleure amie depuis l'université. M'a coincé un soir au comptoir général. Un bar bohème au bord du canal Saint-Martin. Camille. Qu'est-ce qui t'arrive? Tu parles d'Élise comme si. Comme si elle était plus qu'une collègue. Sophie. 29 ans. Parisienne pur jus. Avec son franc-parler et ses piercings aux oreilles. Avait toujours été mon miroir sans pitié. J'ai nié. Ri. Commandé un autre gin fizz. Mais ces mots ont creusé un sillon, et si ce n'était pas qu'une blague? Élise. De son côté. S'ouvrait comme une fleur au soleil. Elle m'invitait à des vernissages. À des dîners chez elle dans son petit appartement du 20e. Meublé de livres jaunis et de toiles abstraites. Une nuit. Après un film lesbien au cinéma du Panthéon, portrait de la jeune fille en feu. Ce chef-d'œuvre qui nous avait laissé muettes. Elle m'a embrassé sur la joue. Son souffle chaud contre ma peau. Merci d'avoir dit oui. Camille. Ça change tout. Mon cœur a trébuché. Et pour la première fois. Je n'ai pas ri. Mais la vie. Cette coquine. Adore les rebondissements. Au bureau. Les rumeurs ont commencé à bourdonner, Élise et Camille. C'est officiel. Marc. Notre chef charismatique mais homophobe l'attend. A lancé des regards en coin. Et une cliente importante. Une bourgeoise coincée du 16e. A annulé un contrat en marmonnant sur l'image de Marc. Élise. Blessée mais fière. A tenu bon. Mais moi. J'ai reculé. Terrifiée par le poids de ce « nous » que j'avais invoqué par inadvertance. Une dispute a éclaté un après-midi pluvieux. Dans les couloirs vides, c'était une blague. Élise. Je ne sais pas ce que je ressens. Ses yeux. Ses yeux verts si confiants. Se sont voilés de larmes. Pour toi. Peut-être. Mais pour moi. C'était réel dès le début. Et maintenant. Tu me fais douter de tout. Elle est partie en courant. Laissant derrière elle un parfum de jasmin et de regret. Les semaines qui ont suivi ont été un purgatoire. Je hantais les bars lesbiens du Marais. Comme le raid ou la mutinerie.
cherchant dans les regards d'inconnus un écho à ce vide. Sophie m'a traînée à une thérapie de groupe pour femmes queer, où j'ai écouté des histoires déchirantes, des coming out rejetés, des amours brisés par la société française si tolérante en façade. L'amour n'est pas une blague. Camille, m'a dit une femme d'une quarantaine d'années, les traits marqués par les batailles. C'est une révolution personnelle. Et Élise, elle brillait de loin, postant sur Instagram des illustrations poignantes de cœurs brisés réparés avec du fil d'or. Inspirée du kintsugi japonais, une philosophie qui m'a touchée, rappelant que les fissures rendent plus beau. Un soir de novembre, sous un ciel étoilé inhabituel pour Paris, je l'ai retrouvée au Pont des Arts. Cet endroit maudit des cadenas d'amour. Elle y dessinait, seule, son carnet ouvert sur les genoux. Élise, ai-je murmuré, la voix brisée. Elle a levé les yeux, surprise, vulnérable. Je ne sais pas comment dire ça sans paraître idiote. Mais ton amour m'a forcé à me regarder vraiment. Et ce que je vois, une femme qui a peur, mais qui veut essayer. Pour de vrai. Cette fois, elle a pleuré, ri, et nos mains se sont entrelacées, solides comme les ponts de la Seine. Ce baiser, sous les lumières de la ville, n'était pas une farce. C'était une promesse. Âpre et douce. Un engagement envers nous-mêmes et envers ce monde qui nous juge encore. Le lendemain, notre relation a pris racine dans le quotidien parisien. Ce mélange de magie et de grisaille. Élise et moi avons commencé à partager des matins paresseux dans son appartement exigu, où l'odeur du café filtre se mêlait à celle des croissants achetés à la boulangerie du coin. À 26 ans, elle avait cette énergie contagieuse, transformant nos routines en aventures, un pique-nique improvisé sur les berges de la Seine, avec du fromage de chèvre frais et des raisins juteux, ou une balade nocturne dans le Père-Lachaise, main dans la main, à causer des fantômes littéraires Oscar Wilde et ses amours scandaleuses. Un rappel que notre histoire n'était pas unique, mais éternelle. Moi, Camille, j'apprenais à lâcher prise. Mes articles, autrefois cyniques, se teignaient maintenant d'une tendresse nouvelle, explorant les thèmes de l'amour queer en France. Des mariages pour tous de 2013 aux luttes actuelles contre les violences homophobes. Mais le drama, fidèle à lui-même, n'a pas tardé à ressurgir. La famille d'Élise, ces Lyonnais catholiques traditionnels, a débarqué un week-end pour une visite surprise. Sa mère, une femme aux cheveux grisonnants et au sourire crispé, m'a serré la main avec une froideur polie. Tandis que son père, un vigneron bourru, marmonnait sur les choix de la jeunesse. Le dîner, dans un bistrot du 5e arrondissement, a tourné au vinaigre quand Élise, rouge d'émotion, a annoncé « Maman, papa, Camille et moi, nous sommes ensemble. » Pour de vrai. Le silence a été plus lourd qu'un hiver normand. Sa mère a pincé les lèvres, « Ma fille, tu sais ce que disent les Écritures. » Élise a explosé. Sa voix un cri libérateur, les Écritures disent aussi l'amour du prochain. Et Camille est mon prochain. Ma vie. J'ai serré sa main sous la table, mon cœur battant la chamade. Fier d'elle. Terrifiée pour nous. Les larmes ont coulé. Les mots ont fusé accusation de phase passagère.
De mauvaise influence de Paris la décadente. J'ai défendu Élise avec une ferveur que je ne me connaissais pas. Racontant mon propre parcours, l'enfance solitaire en Normandie. Les nuits à douter de mon orientation. Ces flirts hésitants avec des femmes au lycée que j'avais enterrées par honte. L'amour n'est pas un choix. C'est une évidence. Ai-je dit. La voix tremblante. Son père, adouci par le vin, a fini par hocher la tête, si elle est heureuse. Mais sa mère est partie en claquant la porte, laissant un gouffre. Élise s'est effondrée dans mes bras cette nuit-là. Sanglotant, et si je les perds pour toujours? J'ai caressé ses cheveux. Murmurant des promesses vides mais sincères, on affrontera ça ensemble. Paris est grande. Mais notre amour est plus fort. Au bureau. Les tensions ont culminé quand Marc a convoqué Élise pour une discussion privée. J'ai surpris des bribes, ton comportement affecte l'équipe. 7. Relation. Homophobie larvée. Masquée en soucis professionnels. Élise est sortie les yeux rougis. Mais déterminée. Elle a démissionné le lendemain. Optant pour la liberté plutôt que la chaîne. Je vais ouvrir ma galerie. Camille. Avec ou sans leur soutien. Son courage m'a électrisé. J'ai plaidé sa cause auprès des RH. Menaçant un article explosif sur le harcèlement queer en entreprise. Marc a reculé. Mais le mal était fait, Élise et moi avons décidé de quitter ce nid de vipères pour un nouveau départ. Un coworking queer-friendly dans le 10e. Ces épreuves nous ont soudés. Transformant notre amour naissant en un feu inextinguible. Les nuits d'hiver. Blottis sous une couette usée. Nous parlions des heures de nos peurs. De nos désirs. Élise m'avouait ses doutes passés, une ex-toxique à Lyon qui l'avait fait se sentir invisible. Une thérapie où elle avait appris à embrasser sa lesbienne intérieure. Moi. Je confiais mes nuits solitaires. Ces rêves où des femmes au visage flou me tendaient la main. Tu m'as sauvé de ma propre blague. Lui ai-je dit un soir. Nos corps enlacés. Elle a ri doucement, et tu m'as appris que l'amour peut naître d'un mensonge. Si le cœur est sincère. Printemps venu. Paris s'éveillait en fanfare, les cerisiers du Champ-de-Mars en fleurs. Les terrasses bondées de rire. Nous avons lancé la galerie d'Élise. Amours oubliés. Un espace dédié aux artistes LGBTQ+ françaises, des peintures de couples saphiques sous la Révolution. Des photos contemporaines de Pride à Lyon. L'inauguration a été un triomphe, Sophie y était. Avec sa nouvelle petite amie. Une poétesse bretonne. Même la mère d'Élise a daigné apparaître. Les yeux humides. Murmurant un « je suis fière » avant de s'éclipser. Marc. Oublié. Remplacé par une équipe inclusive. Pourtant. Le climax de notre drama s'est joué en privé. Une nuit d'orage. Alors que la foudre zébrait le ciel sur Notre-Dame. Élise a douté, et Simon, follement amoureuse, t'étouffe. Tu as dit oui par pitié. Ces mots m'ont transpercé. J'ai pris son visage entre mes mains. Les yeux dans les siens, non. Élise. J'ai dit oui par peur. Puis par curiosité. Et maintenant par amour. Un amour qui me terrifie et m'exalte. Tu n'es pas une blague. Tu es ma vérité. Nos lèvres se sont scellées sous l'orage. Un baiser salé de larmes et de pluie. Un serment contre les tempêtes. L'été a apporté une quiétude trompeuse. Ces jours où Paris se pare de guirlandes de lumière pour la fête de la musique. Élise et moi.
Nous avons voyagé un week-end à la Côte d'Azur, où la mer Méditerranée léchait nos pieds nus sur les galets de Nice. À 28 ans, je me sentais renaître. Mes écrits, publiés dans Télérama, exploraient maintenant les nuances de l'amour lesbien en France post-MeToo. Ces voix féminines qui brisent le silence. Élise, avec sa galerie florissante, exposait des œuvres qui touchaient les âmes, une série de portraits de lesbiennes âgées, survivantes du sida et de l'opprobre. Leurs rides comme des médailles. Mais le passé, ce fantôme tenace, a refait surface sous la forme d'Alexandra, l'ex d'Élise, revenue de Berlin. Cette artiste charismatique de 30 ans, aux cheveux teints en bleu électrique et au sourire carnassier, a débarqué à la galerie sous prétexte d'une collaboration. J'ai vu Élise vaciller, un éclat dans les yeux. Un rire trop franc. C'est rien. Camille. Juste du passé. M'a-t-elle juré? Mais la jalousie, cette vipère, s'est levée en moi. Les nuits suivantes, je fouillais son téléphone en cachette, lisant des messages anodins qui me rongeaient. Tu me manques, Élise. Paris sans toi est fade. Le drama a explosé lors d'une exposition privée à la galerie. Alexandra, ivre de champagne et de nostalgie, a couané Élise dans l'arrière-salle. Souviens-toi de nos nuits à Lyon, quand on se cachait des regards. Camille, c'est une passade, une blague de plus. J'ai surgi comme une furie. Les poings serrés, sors d'ici. Élise n'est pas ton jouet. Élise, déchirée, a crié, Alex. C'est fini. Camille est ma vie maintenant. Une gifle a claqué, pas la mienne, mais celle d'Alexandra. Un geste impulsif qui a fait voler les verres. La police est arrivée. Les invités choqués. Alexandra a été escortée dehors. Mais le mal était fait. Élise, le joug en feu, s'est effondré. Pourquoi tout tourne toujours au chaos avec moi? Cette nuit-là, dans notre lit défait, nous avons confronté nos démons. J'ai peur de te perdre, ai-je avoué, la voix brisée. Alexandra représente ce que j'étais, cachée, honteuse. Élise a pleuré, son corps secoué. Et toi, Camille, tu représentes ce que je veux être, libre, entière. Nous avons fait l'amour lentement, tendrement. Nos corps un langage de pardon, de guérison. Le lendemain, Élise a bloqué Alexandra. Et nous avons écrit une lettre commune à ces anciens démons, une thérapie cathartique. Brûlée dans un brasero sur les toits de Montmartre. Sophie, fidèle pilier, nous a emmenés en retraite dans les vignes de Bordeaux. Chez une vigneronne lesbienne qui produisait un vin rosé infusé d'histoires d'amour. Là, sous les étoiles du sud-ouest, nous avons ri, dansé et guéri. L'amour lesbien en France, c'est comme ce vin, fruité, complexe, avec une finale amère mais mémorable, a dit notre hôtesse. Ces mots m'ont inspiré. J'ai pitché un podcast sur les couples queer français, avec Élise comme co-animatrice. Notre premier épisode, sur « Les amours nés d'une blague », a cartonné, touchant des milliers d'auditrices qui partageaient leur propre drame. Pourtant, la société française, si progressiste en surface, nous réservait encore des coups bas.
Lors d'une Pride à Paris. Une contre-manifestation homophobe a dégénéré, jet de pierre. Insultes crachées. Élise. Portant notre banderole Amour sans frontières. A été bousculée. Son bras écorché. Je l'ai protégé. Hurlant contre la foule. Mais intérieurement. La peur primale, et si on nous arrachait l'une à l'autre? À l'hôpital. Sous les néons froids. Elle m'a serré la main, ça valait le coup. Camille. Pour nous. Pour toutes celles qui viendront après. Son courage m'a rappelé pourquoi je l'aimais, non pour sa fragilité. Mais pour sa force. Cette flamme qui illumine les ténèbres. L'automne nous a ramenés à la réalité. Avec ses factures et ses doutes. La galerie peinait financièrement. Mes piges se raréfiaient. Une dispute stupide a éclaté sur l'argent, tu rêves trop grand. Élise. Et si on échoue? Elle a riposté, mieux vaut échouer en aimant qu'en jouant saf. Blessée. J'ai claqué la porte. Errant dans les rues de Belleville. Où les graffitis queer clament vie en rose. Seul sur un banc. J'ai réalisé, notre amour était notre ancre. Pas notre prison. Je suis revenue. Fleur en main des roses blanches. Symbole de pureté. Pardonne-moi. On va y arriver. Ensemble. Ces humbles victoires nous ont forgés. Noël approchait. Et pour la première fois, nous avons fêté chez ma mère en Normandie. Elle, veuve paisible à 55 ans, a accueilli Élise avec une tarte aux pommes fumantes et un « bienvenue dans la famille ». Ma belle. Pas de sermon. Juste de l'acceptation timide, un pas géant pour une femme de sa génération. Élise a pleuré de joie. Et nous avons dansé autour du sapin. Au son de chansons françaises anciennes. Nos cœurs gonflés de gratitude. L'hiver 2026 s'annonçait rude. Avec des grèves qui paralysaient Paris et un froid qui s'infiltrait jusque dans les âmes. Élise et moi. Nous nous blottissions dans notre routine, matin où elle esquissait pendant que je tapais frénétiquement sur mon laptop. Soirée à partager des soupes de lentilles et des épisodes de Call My Agent en riant des intrigues hollywoodiennes. À 28 ans. Je me surprenais à planifier un voyage à Amsterdam pour la Pride. Un tattoo matching discret sur nos poignets, un petit cœur brisé. Réparé. Élise. 27 ans maintenant. Avait perdu cette innocence fiévreuse pour une maturité rayonnante. Sa galerie attirait des critiques du monde. Louant son engagement viscéral pour les narratifs lesbiens. Mais le vrai drama familial a culminé avec la mère d'Élise. Après des mois de silence radio. Elle a appelé un soir de tempête, je viens à Paris. On doit parler. Son arrivée. Dans notre appartement surchauffé. A été un ouragan émotionnel. Assise autour d'une table bancale. Avec du thé fumant et des madeleines rassis. Elle a déballé ses peurs, j'ai prié. Élise. Pour que tu sois normale. Mais je vois maintenant que ton bonheur est là. Avec elle. Les larmes ont coulé. Des excuses murmurées. Des étreintes maladroites. Camille. Merci de l'aimer comme ça. A-t-elle dit. Et j'ai hoché la tête. Émue. Sentant les générations se réconcilier dans ce salon exigu. Pourtant. L'extérieur nous testait encore. Une cliente conservatrice de la galerie a lancé une pétition en ligne, boycott des expositions d'immorales. Les trolls homophobes pullulaient sur les réseaux. Accusant Élise de propagande woke. Moi. Protectrice féroce.
J'ai contre-attaqué avec un article viral dans Le Figaro Magazine, l'amour lesbien n'est pas un scandale. C'est le cœur battant de la France moderne. Les soutiens ont afflué des célébrités queer comme Léa Seydoux. Des associations comme SOS Homophobie. La pétition s'est essoufflée. Et la galerie a vendu record. Transformant la haine en carburant. Sophie. Enceinte de sa première, un bébé arc-en-ciel. Comme elle disait. Nous a conviés à une baby shower dans son loft du Canal. Là. Entourée d'amis lesbiennes et bi. Nous avons partagé des histoires drôles et poignantes, des coming out ratés. Des mariages secrets sous le régime ancien. Votre histoire. Les filles. C'est du pur roman français Proust meets Netflix. Harry-Sophie. Élise. Touchée. A offert un dessin, un berceau entouré de femmes fortes. Un talisman pour l'avenir. Le point de non-retour est survenu lors d'un voyage à Lyon. Berceau d'Élise. Marchant dans les traboules du vieux Lyon. Main dans la main. Nous avons croisé son père au marché aux Halles. Il nous a serrés dans ses bras de vigneron. Rugueux mais chaleureux, ma petite. Tu as bien choisi. Ce soir-là. Dîner familial chez eux, pot-au-feu fumant. Vin du Beaujolais. Et des toasts à l'amour qui transcende. La mère. Réconciliée. A même dansé avec nous sur du Édith Piaf. Sa voix chevrotante chantant La vie en rose. Élise. Rayonnante. M'a glissé, c'est grâce à ton oui idiot que tout ça existe. De retour à Paris. Notre podcast explosait, épisode sur les icônes lesbiennes françaises. De Colette à Virginie Despentes. Mais personnellement. Les doutes me rongeaient. Une nuit d'insomnie. Élise endormie contre moi. J'ai réalisé, et si j'étais bisexuelle? Attirée par des hommes parfois. Le lendemain. Je lui ai confessé. Terrorisée. Elle a souri. Sereine, Camille. L'amour n'a pas d'étiquette. Tu m'aimes. Moi. Et c'est tout ce qui compte. Sa sagesse m'a libérée. Nous avons exploré ensemble. Lisant Le deuxième sexe de Beauvoir. Débattant de fluidité dans un café du quartier latin. Le drama culmine en beauté lors de notre premier anniversaire, 1 an depuis ce oui fatal. J'ai organisé une surprise, un dîner aux chandelles sur une péniche privée sur la Seine. Avec un quatuor à cordes jouant du Debussy. Élise. En robe rouge sang. Est arrivée les yeux bandés. Quand je lui ai retiré le foulard. Elle a vu, une bague simple. En or blanc gravé de la blague à l'éternité. Camille. A-t-elle murmuré. Émue. Veux-tu m'épouser? Pour de vrai? Cette fois. Ses larmes ont coulé. Son oui a résonné comme une symphonie. Les invités Sophie. Les parents. Nos amis ont applaudi. Et sous les étoiles. Nous nous sommes embrassés. Scellant un pacte contre le monde. Le printemps suivant a été un kaléidoscope de préparatifs. Mariage civil au 4e arrondissement. Dans une mairie fleurie du Marais. Entouré de drag queens en guise de témoins et d'un traiteur végan pour l'apéro. À 29 ans. Je portais une combinaison pantalon blanche. Élise une jupe fluide émeraude simple. Nous. Reflétant notre amour sans phare. La cérémonie. Prononcée par une mère lesbienne. A été un moment suspendu, veut échanger.
Rires étouffés quand j'ai glissé, promets-moi de toujours rire de mes blagues idiotes. Et Élise répondant, et toi? De toujours transformer mes peurs en force. Les parents, tous deux présents, ont essuyé des larmes. Même Marc, invité par pitié, a marmonné un « félicitations bourru ». La lune de miel nous a emportés en Provence, chez une amie vigneronne près d'Avignon. Là, sous les oliviers centenaires, nous avons cueilli des raisins, fait l'amour dans des champs de lavande, et parlé d'avenir, enfant peut-être, via PMA ou adoption, dans cette France qui s'ouvre lentement. Imagine une petite fille avec tes yeux verts, ai-je dit. Et Élise rit, ou un garçon espiègle comme toi. Ces rêves nous liaient plus que les anneaux à nos doigts. De retour, la galerie s'est agrandie. Élise a embauché une équipe diverse. Et mon podcast est devenu une série Netflix. Amour en rose. Narrant des histoires vraies de couples lesbiens français. Mais le vrai test est venu avec une crise, Élise. Enceinte par insémination. A fait une fausse couche au 3e mois. Le monde s'est écroulé. Allongé sur le carrelage de la salle de bain. Sanglots déchirants. Elle m'a repoussé, c'est ma faute. Camille. Je ne mérite pas ça. J'ai tenu bon. L'emmenant chez un thérapeute spécialisé. Où nous avons pleuré ensemble. Apprenant le deuil d'un espoir. Notre famille n'est pas brisée. Lui ai-je dit. Elle se reconstruit. Comme nous. Sophie, mère comblée, nous a offert un chiot berger allemand. Rose. Pour remplir le vide. Les promenades au bois de Boulogne sont devenues thérapeutiques. Rose tirant sur sa laisse tandis que nous parlions de résilience des lesbiennes françaises qui ont élevé des enfants seuls après la guerre. Des mères porteuses clandestines d'aujourd'hui. Élise a canalisé sa douleur en une expo, Deuil fertile. Des œuvres sur la perte et la renaissance. Qui a touché des cœurs brisés partout en Europe. L'été a apporté une lueur, une nouvelle tentative de PMA. Réussie cette fois. Élise. Enceinte de 4 mois. Rayonnait malgré les nausées. Moi. J'ai ralenti. Écrivant un livre, du oui facétieux à l'amour vrai. Un mémoire sur notre parcours. Préfacé par Élise. Les critiques ont salué sa honnêteté brute. Et les ventes ont financé une fondation pour les familles queer en France. Pourtant. Un dernier drama, ma mère. Malade d'un cancer. Nous a appelés en Normandie. Voyage précipité. Lit d'hôpital. Veillée où Élise tenait sa main. Murmurant des prières laïques. Tu es ma 2e fille. A dit ma mère dans un souffle. Avant de partir paisiblement. L'enterrement. Sous la pluie normande. A été un adieu poignant. Élise. Enceinte. A lu un poème de Verlaine. Sa voix chevrotant un baume sur nos plaies. Automne. Et la naissance, une fille. Prénommée Amélie. Aux yeux verts comme sa mère. Espiègle comme moi. Dans la maternité de Port-Royal. Entourée d'amis. Nous avons pleuré de joie. Regarde ce qu'on a créé. A dit Élise. Épuisée mais divine. Amélie. Ce miracle symbolisait notre victoire sur les drames, une famille tissée de rire, de larmes, d'amour indéfectible. Les années ont filé comme les pages d'un roman bien aimé. Amélie grandissait.
Une tornade de boucles brunes et de questions incessantes. Maman Camille. Pourquoi vous vous êtes mariée 2 fois? Nous rions. Expliquant l'histoire du oui magique. Adapté pour ses petites oreilles. À 32 ans. Élise dirigeait un réseau de galeries queer à travers la France, Lyon, Marseille, Bordeaux. Promouvant des artistes marginalisés. Des voix trans et lesbiennes qui défient les normes. Moi. À 31 ans. Mon livre était un best-seller. Traduit en anglais. Et je menais des ateliers d'écriture pour jeunes LGBTQ+, au centre LGBT de Paris. Aidant des âmes à poser des mots sur leur cœur tumultueux. Le drama. Atténué mais jamais absent. Ressurgit avec la politique. Les élections nationales ont vu monter une vague conservatrice. Menaçant les droits acquis, PMA pour toute remise en question. Adoption compliquée. Élise et moi avons milité. Défilant à la Pride avec Amélie sur nos épaules. Brandissant des pancartes Amour égale famille. Une nuit. Après une manif tendue place de la République. Des contre-manifestants nous ont cernés. Insultes homophobes pleuvant comme la pluie. J'ai protégé Élise et Amélie. Le cœur serré. Mais une chaîne humaine d'alliés nous a sauvés. C'est pour ça qu'on se bat. A murmuré Élise ce soir-là. Berçant notre fille endormie. Sophie. Avec son 2e enfant. A fondé une asso pour mères lesbiennes. Et nous avons collaboré, événements mixtes. Où des familles partagent des recettes de crêpes et des histoires de coming out. Ces liens nous fortifiaient. Rappelant que l'amour queer en France est un tissu communautaire. Tissé de solidarité face aux tempêtes. Un été en Bretagne. Chez des amis. Amélie a découvert la mer, vague déferlante. Château de sable effondré et reconstruit. C'est là qu'Élise m'a offert un cadeau surprise, un voyage aux États-Unis. Pour rencontrer des activistes lesbiennes de Stonewall à San Francisco. Vol transatlantique. Amélie excitée par les nuages. Et à l'arrivée. Une fierté renouvelée. Regarde. Camille. Le monde est grand. Mais notre amour l'embrasse tout. A dit Élise. Main dans la main sur le Golden Gate. De retour. Une opportunité, un poste de professeur d'art queer à la Sorbonne pour Élise. Elle a hésité, et si je ne suis pas assez? Mais j'ai poussé, tu le es. Depuis toujours. Son premier cours. Sur les Sapho de Paris, de Sapho à nos rues. A été un succès. Étudiant captivé par sa passion. Moi. J'ai lancé une fondation en mémoire de ma mère, Femme en Lumière. Bourse pour écrivaines lesbiennes émergentes. Le climax personnel, nos 10 ans d'amour. Célébration intime au Pont des Arts. Cadenas neuf gravé éternel. Champagne pétillant. Amélie. 7 ans. A récité un poème qu'elle avait écrit, Deux mamans comme des étoiles. Qui brillent ensemble. Nous avons pleuré. Ri. Et fait l'amour sous les étoiles. Nos corps marqués par le temps mais plus affamés que jamais. Vieillissant gracieusement. Nous avons adopté un second enfant. Un garçon d'origine maghrébine nommé Théo. 5 ans. Avec un sourire qui désarme. Sa venue a apporté un nouveau drama, ajustements familiaux. Nuit blanche. Mais aussi une joie infinie. Regarde-nous. Camille. A dit Élise un matin. Théo sur ses genoux. Amélie dessinant à côté. De ta blague à cette famille. C'est un miracle. À 40 ans.
Paris nous avait forgés en piliers. Élise. Conservatrice de musée au Louvre. Curait des expositions sur l'art lesbien caché, des dessins érotiques de Fragonard réinterprétés. Des sculptures de Rodin aux courbes féminines suggestives. Moi. Auteur reconnu. Signé un roman graphique avec Élise, Oui Fatal. Notre histoire en bulle vibrante. Un best-seller qui inspirait des adaptations théâtrales au théâtre du Rond-Point. Amélie. Ado rebelle de 15 ans. Militait déjà pour le climat et les droits queer. Ses dreads teintent en rose un hommage à nous. Théo. 12 ans. Footballeur rêveur. Nous taquinait sur nos histoires d'amour cucu. Le drama sociétal a frappé fort, une loi anti-LGBTQ+ proposée au Parlement. Limitant les contenus sensibles dans les écoles. Élise et moi avons témoigné devant les sénateurs. Nos voix unies, enseigner l'amour queer. C'est enseigner l'humanité. Les médias nous ont porté interview sur France Inter. Une de Libération. Amélie a même lancé une pétition scolaire. Recueillant 10 000 signatures. La loi a été retoquée. Victoire collective qui nous a valu des menaces anonymes. Mais aussi une médaille d'honneur de la ville de Paris. Famille élargie, les grands-parents d'Élise. Vieille guirlande lyonnaise. Visitait souvent. Gâtant les enfants de gâteaux aux pralines. Ma sœur cadette. Venue de Normandie avec son mari. Acceptait enfin notre mode de vie. Jouant à la tente cool. Vacances annuelles en Corse. Plage sauvage où Théo surfait et Amélie lisait Audre-Lorde. Nos amours, un phare pour eux. Un rebondissement intime, Élise. Diagnostiquée bipolaire légère. A traversé une crise hospitalisation. Médoc. Doute sur notre couple. Et si je te perds à cause de moi? A-t-elle pleuré? J'ai tenu ferme. Lisant des livres sur la santé mentale queer. Participant à des groupes de soutien. Ton follement m'a sauvé. Je te sauverai à mon tour. Sa guérison. Lente. Nous a rapprochés. Transformant la vulnérabilité en force partagée. Anniversaire de mariage, croisière sur la Loire. Châteaux illuminés. Avec les enfants. Nous avons renouvelé nos vœux. Riant du oui originel. De la plaisanterie à la sagesse. Ai-je dit. Et Élise, et au-delà. Vieillesse approchant. Nous avons racheté une maison en Normandie. Près de mes racines, jardin potager. Atelier pour Élise. Bureau pour moi. Les enfants partis. Université choisie, Amélie à Sciences Po pour l'activisme. Théo à l'école des beaux-arts comme sa maman. Vidnester. Nous redécouvrions l'intimité, voyage en Italie. Redécouverte de nos corps. Rire sur nos rides. À 60 ans. Paris était notre vieux complice. Ridé mais charmant. Élise. Cheveux argentés en chignon lâche. Dirigeait un institut d'art queer au centre Pompidou. Mentorant des générations. Moi. Plume infatigable. Publiait des mémoires, vie en double, chronique lesbienne. Un testament à notre ère. Amélie. Militante écolo-queer mariée à une artiste suédoise. Nous offrait des petits-enfants une petite fille prénommée Camille Élise. Boucle d'or. Théo. Père de jumeaux. Coachait une équipe de foot inclusive à Lyon. Drame tardif, santé fragile mon arthrite. La hanche d'Élise. Mais nous affrontions avec humour. Kiné et rire.
Une chute d'Élise a été un scar, hôpital. Peur viscérale. Pas sans toi. Ai-je murmuré. Et elle, jamais. Héritage, fondation florissante. Bourse oui audacieux pour jeunes amantes. Nos livres inspiraient films. Série Notre Histoire. Un classique lesbien français. Vieux jour, balade lente au Luxembourg. Café aux flores. Tenant nos cannes comme nos mains jadis. Regarde ce qu'on a bâti. Disais-je. Et Élise, d'un oui blagueur. Un empire d'amour. Sur notre lit de mort. Côte à côte dans notre maison normande. Entourés d'enfants et petits-enfants. Nos mains enlacées. Merci pour ce oui. A soufflé Élise. Merci pour ton follement. Ai-je répondu. Et dans ce dernier baiser. Nos âmes se sont fondues. Éternelles.